English? Hi guys. Did everyone have a safe time coming here? Is the weather okay? Oh, okay. Yeah. Well, thank you all so much for coming today. And 오늘 그 사운드 체크 소감. soundcheck 소감. Well, it's our first time in Hong Kong, and we didn't really know what to expect, but I think we can all be a little more energetic later, right? Okay. Nice. Yes. 끝이 나는데 잠시 떨어지는 게 저희도 너무 아쉽지만 差唔多都去到尾聲啦，但係我哋要暫時分開都好可惜嘅。 기대하시는 동무대가 이제 뒤에 남아 있으니까 너무 아쉬워하지 마시고 조금만 기다려주세요. 因為咧，我哋仲有好精彩嘅演出咯，所以大家唔好覺得可惜，我哋轉頭可以再見㗎。 오케이. 저희가 오늘 멋지게 기억에 남는 무대를 할 테니까 여러분 이따가 같이 즐겨주세요. 我哋一陣咧要嚟睇一個最好嘅舞台喺香港，我哋一陣再見啦。 그러면 저희는 여기서 인사드리겠습니다. 我哋去呢度同大家打招呼啦。 지금까지 마이였습니다. 감사합니다. 바이바이.